Pakai diajarin. Kamar pakai gigi. Juragan gua pakai kacamata itu kayak boboho. Lu lagi tegesin, gua ngomong-ngomong dari tadi, Rip. Gua ngebantu. Lu mau ngapain? Mau ngalangin gua? Kamu nanya. Kamu nanya. Keluar lagi aja. Digebukin dulu, eh, pintu. Setan, TikTok kok gua hapus gara-gara kamu nanya. 3 abad dong kagak ada tuh kata-kata lu keluarin lagi. Eh, dia temen gua. Dia temen gua. Lu bodo amat. Eh, tadi lu. Soal temen. Lu orang main palang pintu, tabok itu tangan yang bunyi. Blok banget. Buset, sakit. Hebat. Eh, bini gue sejak gue pulang main palang pintu nanya. Hah? Iya, pipi lu gemukan. Lah, bagus. Lah, gemukan di mana, ditamparin setan. Eh, sekarang gua nanya. Main palang pintu, di mana pakai duit beneran bohongan? Beneran. Tabok-tabok beneran. Rip, gua ngomong sama lu, gua kasih tahu. Kalau nabok pakai tangan bukan pakai paha. Eh, di tangan. Eh, Tangan.